Añárar farar mazé zeduggún hoicco fuain asé, militari nize baade húd aiyóre, zon foti foti mata mata loiyóre átiyar der. Ar 50 bosór uore, 60 bosór óiye de maincór, bosór óiye de maincór uddúa átiyar dibálla saiyé, ítara dui ekzone no lo, te militari ki hoiyé no lorar, tuáñrattú lagibó sármottú átiyar. Tuáñrattú átiyar dóra foribó. Hé hoiyé baade giyé goi, ar zeduggún hoicco fuain asé, hoicco fuain beggúnore átiyar di. Tar añárar Hoyasirir uttottú Dabburi Cong, Serakkuni, Koindong, ar dointu Fetorfara, Kengefara, Ulabe, zeduggún hoicco fuain asé, fottí hoicco fuaindóre átiyar ókkol diyé. Di felaiyé. Aró dibar asé, dibo buli hoór. Te ehón Bangali Mog ziín asé, Bangali Mog loiyóre, Ruáingga mujahidin loiyóre lorai soler. Hoçé Ulafor uttor matá, Renga Dengor doin matá. Mazóttu uggúa bil asé. Doin zemikká bil diye, beci dhoóñr no. E bil loiyóre ehón lorai soler. Bekkúne Allattú mago, Allattú modot mago, Allattú modot mago. Añárar Ruáingga mujahidinore Allaye rahám goré fán, Allaye bol de fán, Allaye zitai de fán. Ruáingga zindabad, Ruáingga mujahidin zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manúic mutobor manúic dhílla lage yó, mani borom botti mikká manúic abas tabas enne mikká lage. Sini mano lage. Baral hotá zin hoiyé ibar baile telifon goijjé, bála hotá, cúndor hotá. Ibar ekkán hotá buzón accíl de, kissú hotá de asé, e thaim ibá loiyóre, hoi no fare de kissú hotá asé. Kissú hotáre kúli hoi fare, ar kissú hotáre kúli hoi no fare. E hotágan foitto Ruáinggattú añárattú buzi fara foribó, thaim ibá, okto ibá loiyóre. Kúli hoi faribó de uggúa okto aibó de híbar maze kúli hoi faribá. Am hotá ín hoi faribá. Lekin okto ibá loi kissú hotáre añárattú sóiyi hotá zainleyó, añí añárattú cupai raká foribó, yían añára dhángori muúntu nilai faijjúm. Ziyánor zoriya furan koumor uore nuksan aibó. Buijjó né mor báiyain? Ín añára Ruáingga koumottú buzí farakto yó, beci mehénot gorí farakto yó, juddu-jahad gorí farakto yó. Buijjó né? Tóile, bái, bái, de asé ki jozba maze aiyóre hoi felaiyé, naki de asé íbar hotár zoriya, yíanor zoriya koumor uore ki musibot aibó, yían demagot no aiyé, yían to no buzír. Halaki manúic mutobor manúic dhílla lager, borom botti mikká manúic dhílla lager. Baral, almuhim zanibo, Allah hefazot gorouk íbare, fúnai diyé de, yían betor óiye. Ibá mosola ki óiye de hoi fare né? Ín de fura Ruáingga koume buzí fare hotá ín. Militari hátiyar der, matai matai aró Ruáinggar fuaindóre hátiyar der. Accá, thík asé. Militari ehón musibotor okto maze ítarattú dec basa forer, jan basa forer. Ítara bout dhílla goríbo. Okto ibá honnúa hoi fare né? Yar agottú 2017 maze Ruáinggar uore guzoijjíl de uggúa okto, Ruáinggare jenosaid goijjíl de. Militari ókkolore, militari ókkole Mog ókkol fara fara zai zaiyóre tarare nila zoma gorí, tuáñrare hátiyar diyum, tuáñrar dec tuáñra ला foribó, Bengali ókkolore héngori mara foribó, héngori mara foribó, tuáñrare hátiyar diyum, tuáñra thain de lumi ókkol, héngori matai matai, en, zoma giya bañdí bañdí, hirka banai banai, tarare hátiyar dile militari ókkole matai matai. Video clip aijjó dua asé, aijjó dua asé. Ruáinggare jenosaid goríbar somot ze Mog ókkolore, Bengali Mog óite cúru gorí, Mog Samma ar idum zedún asé bekkúnore matai aní, e militari ókkole hátiyar diyóre Ruáinggare jenosaid goráiye de okto. Kiyólla, ítarattú Moge adde Bormaye mili zuliyóre Ruáinggare Arkanor zominottú saf gora foredde tolla, ítara mataiyóre ham yían goijjé de. Ehón zotto maze militari nize baze Arkanor zominottú saf óibar ottu óiye, militarire cín gorer. Buijjó né? Age de militari neme cín goijjíl de, Ruáinggare cín goijjíl de. Ehón zotto maze, hé, Mog íne abbar militari cín gorer Arkanor zominottú, yá Ruáinggar zorurot óibo. Hotá buijjó né? Mosola héçe bútore. Ín militarir aijjar noiya adot no, ín beci furana adot. Íte óilde dhoóñr goddar. Min Aung Hlaing, hotá buijjó né? Mana Min Aung Hlaing ezzon no. Min Aung Hlaingor uottú ze aiccíl yar age Tenzingga, íte óilde ek nomboror goddar. Hás gorí Ruáinggalla buli buijjó né? Koumi fosad. Ruáinggare jenosaid gora. Ruáinggare hókottú mahrum gora. Bekkún ítara plan program banaiyóre goijjé de. Hotá buijjó né? Héçe bútore Mog ek nomborot. Te Mogor zotto maze moksod hásil óiye Ruáinggare jenosaid gorai bai faijje, Moge zotto maze ehón Arkanore militari tó hárile bole Bormattú, yá militari tó abbar Ruáinggar zorurot foijje. Tuáñrare hátiyar diyum ei sei hoódde hotá ín logically no. Ín teyar no. Zetún ítarar moksod hásil no óiye, hétun ola hoódde. Moksod hásil óile mottor Ruáinggar fuainde ítarar militari sáñt diyóre zodi Mogore mari duñrat dóile, Óde óde militari zaiyóre, age zaiyóre óde óde Rohingyaré maribó, Rohingyar hókkor jomatoré maribó. No maribó de yián honó garanti nái. Kiyólla íte uggwá dhoóñr fókkor, dhoóñr uggwá munafek, dhoóñr uggwá dhoóñr, ze munafek de hoó no za, munafek de musolmanoré hoó de. Íte uggwá dhoóñr uggwá kafer, hotá buijjó né? Buddhistor boitta, Buddhistor to ekkán insaniyot asé, ítattú insaniyot do nái, miyólla, hotá buijjó né? Átiyar der ei cék hoó de hín, ki zorurot foijjé de tálla. Yar age Rohingyar maribálla zorurot foijjé de Mogore dil, matai matai, hotá buijjó? Te yar ottu maze Arkanottu Min Aung Hlaingore saf gorí féler Moge, ítarattú Rohingyar zorurot foijjé, abar Rohingyar maze átiyar der hoó. Hotá hín, te yá uin no bazi ókkol. Íte zorurot foijjé ar bandir fot dórer de. Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de uwá, hári no baitte bandir fot dóre hoó de, héndilla dórer de. Age zaiyóre Rohingyare no mare de yián honó garanti nái. Rohingyare hók dibo de yián honó garanti nái. Íte hók dói óito bóli. Bana átiyar no. Ó Rohingya ókkol, tuáñrattú hárile de yián hók ain, te yá uin tuáñrare diya. Kula taga maze, tamaga maze boiyóre, direct elan gorí di fare íte. Min Aung Hlainge, buijjó né? Tattú wokto íba aiccí, mui mikal aibo yó. En diya yó foribó tattú. Tattú zodi Arkanor zomin basaito mone hoilé, Rohingyar hók hárile de yián hámaká diya foribó. Ín honikkattú maga no foribó. Buijjó né? Ítattú nize bari kula tamaga maze zaiyóre, añí Rohingyattú hárile de hók en di diya, en hoó foribó. Édin ze, édin Rohingyar uore ín óibo diya. Átiyar lowa, mara, dóra, ín édin óibo de ítarar fokko óiyore. Ére bútore, honó dino military fokko óiyore. Buijjó né? Uitare, itare, Mogok ze óibok mara no zaibo. Lekin Mogottú, Mogore Rohingyattú mara foribó. Mogor ei Bengali party ín, Mog Bengali ókkol, onora fúinno, ba direct Bangla. Átiyar dóijje de Arkanor zominor maze Bangla Mog. Rangamatir, Bandorbonor elakar Mog ókkol. Yían maze Indiyar de asé, Tibbot óite zedún Mog ókkol asé, bekkún zoma óiyore Arkanor maze Rohingyare saf goijjé de. Military hát loi, buijjó né? Mog hínore Arkanor zominottú no, Bangladecor Rangamati ar der Bandorbon elakattú dá faibo, dok dok faibo, ó Rohingya ókkol. Woktor intezar goró sirif. Ekkán sizor zorurot añárattú. Añárattú ettefak ede unity ónor zorurot. Divide goríbar zorurot no. Piyaz nafazat goríbar zorurot no. Bos ettefak táko. Tuáñttú ettefak óite no hoór naki? Hásol lagedde né? Tuñí no faile nize mari táko. Tar baade yó Mogor sar no diyo. Mog hoó de íba Rohingyar ek nombor ducmon. Accílo, asé yó, mumkin táibo. Ín fura Rohingyattú buzí fara foribó bazi ókkol. Military teler bóliyore, military teler añára Mogore mari di no. Mog añárar furan baddada dina ducmoni zame añára ítara mari di. Añárare hámela gorí de tálla. Añárar hók añárare diye za foribó. Arkanor zominor hók añára Rohingya ókkole loiyore zaiyum de, incállah, biiznillah. Min Aung Hlaing ók, Mog ók, ze ók, añárar baddada dina zomin añára hásil gorí zaiyum de, incállah, biiznillah, Allar modot loi. Ekzon táile Rohingya, ekzon óite kafi. Añára Arkanor zominor hók loibolla, incállah, biiznillah. Yián mone rakíba. Allar modot loi, ar Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fori, kalma mukot loi, kofon matát bani, héngori Arkanor zominor maze añára ei zalem British ókkol loi lorai gorí, añárar hók añára loiyum de, loiyum de. Loiyore Allah añárar modot goró. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.